Thank you. Live nih, Jo. Ngebak. Ngebak. Hah? Balik, balik. Gagah. Gak menilai gagah. Halo guys, kembali lagi dengan saya. Sama saya Seno. Saya masih muda. Ah, nak komen lagi. Aku dah nak komen lagi ni boleh balas. Berapa jam play komen? YouTube nonton. Weh, langsung ambil bal, ambil lengir, ngapin. Kamu. Wah, bare lagu dia lagi kena. Itu dah. Sampai ya. Ngiring jok terserah. Sa ngiring jok sampai kan, wah, bare lagu. Wah, bare lagu saya kita nabu. Wah, kerang kami. Saya ran. Weh, kan wah, bare kita nabu gitu kan sekarang aku. Mbak Tipa. Nyokor burung. Adian jadi. Lambi. Saya dah dengan tu. Ngering kebeane baca sing minta. Kita doa arah. Lupa. Weh, aku wah kopi bara, Tadi rapat ya. Aku ni, anu, kan, aku ni Juna, tiuminan. Terus, mbele ngiring te Winda, tiuminan. Tak sekerang, ngopi. Lagu dia kan, nyeket nabu, dapat tu, nah. Dia nabu. Kenapa tu lagu marah? Dia kena tahu tu. Kena terjaja. Oh. Yang telepon itu. Meh, tabuh hantu. Bukan. Ni. Weh, lain. Asal iya. Ini kan Islam. Assalamualaikum, Inges. Udah lagi ngiring. Kristen. Waalaikumsalam. Ni, rapat. Ni. Muhammad David Raharja. Ni. Hah? Raharja. Tampak, Mas. Muri. Muri. Hello. Ya, apa kau biasa berdua? Weh, tulisan yang tadi. Ares, Ares. Dara, make up. Halo. Bro. Halo, Meli. Weh, tulisan ini. Aduh, sih. Oke. Ambil tangan. Betul, Winda. Winda nih. Lo nek jande, dan luar kelapa nih. Manuk perawan nu mai. 2000. Chandra, apa? Muhammad David. Chandra Nandini. Apa? Sang kan. Aku mau pulang. Haram. Kabira. Sekolah masih bocil, Winda masih. Ninin kelas sekeq sanawiyah. Tebaraq. Tuh ya, pitu baraq ya. Ini kota kelas sekeq ya, ini pun. Oh, sudah kayak kelas sekeq, Reke sanawiyah. Dembe ini satu. Coba ada lemaq kebar itu lah, kawan. Beda itu. Bunda Buril. Indah, suruh ruang beli. Ah, lah tu beli. Oh, lah tu beli. Eh, boleh ada yang beli. Boleh je tahu beli. Boleh je tahu, David Fahran. Muhammad David. Kembali lagi sama saya. Udah semua udah capek banget. Aku jauh ya, untuk gaji nani, jadi itu gaji. Kita gaji, weng man, pada ni gaji. Sakit gaji ya? Gaji nani. Sakit gaji ya, BPJS ni. Dia tangkap sakit. Oh, barang, anu. BPJS ni. Dia tangkap sebenarnya. Barang lah. Baru kan dulu. Baru dulu, aku tengah. 500 keping. Nah, tasan ni, ni tasan ni, bahaya ni. Eh, baru dulu, baru dulu. Motor kan. Biasa kamu di motor. Motor, motor. Moncor. Motor apa moncor? Wih, sampai diri. Tarjajak. Ni lah sebelah. Motor, jago, ni moncor. Segera. Suruh Arwan beli. Ni sebelah daun tarja. Soalnya kuat, ada doang aja ni tepar. Dia ni kisah saya kena kuat. Oh, kita ke. Aku ndeq semen Yura, lawan saudara deh, lile. Kira tepar aku ini. Ini jam mabuk. Mabuk pirang. Gerah. Pirang. Ntar dia berjanji ya, mati. Dengan lamun perujan aja penjai. Penjai. Ente ya. Ini penjai. Siap malik. Beta. Beta Ares, iya, mai. YouTube channel Afria. Kira. Tu, batu jalan ni. Paling Hamdi ya. Eh, Hamdi. Dia raja dia tahu. Dia tahu. Agak baik. Lalu. Winda. Winda, wah. Lain. Wah, terbaru. Sepatu. Hai, apa ni? Apa yang ni? Balik kamera, balik. Kenu. Pendek demo ye. Boleh dia ni. Cerai. Baik. Hah? Ber. Tabrak beda ngomong ya. Kan? Lueq baru. Masuk semua baru. Ayo, boyong berapa dah setengah? Araq, tahu. Joraq, kabar kita joraq. Hah? Nen. Gue noreng nggak? Gimana? Oh, Allah. Aro, meno-meno prekengan. Aro. Nah. Pirang, pirang, pirang. Berarti aku pirang. Dia semangat nge-live merasa. Dia semangat nge-live merasa. Dia Kurang-kurang. Melantang. Jelas, Bos. Nih, jelas. Hah? Jelas tabuhan aku. Tebeng. Tebeng mana, Bro? Bro. Tebeng mana, Bang? Aku? Wih, pas selalu bukan dulu, suaq. Chandra, balu ne masih ya Allah. Molo dia ja. Segera meni dare. Kamu meni dare ja saya kemele. Jelas, anak lima, anak. Menyaksikan saya, saksikan saya nanti hari Sabtu dan Minggu. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.